Hello，大家好，今日同大家介紹點樣用 Power Query 咧做一個 consolidation。呢個 consolidation 咧包含咗兩個 workbook 啦，咁每一個 workbook 裏邊咧都包含咗兩個 worksheet 或者以上嘅，咁咧就好似下低個圖個鎖匙啦。咁兩個 workbook 咁 combine 埋一個 data set。咁而個 data source 咧，我啲 worksheet 咧係多過兩個或以上嘅。好啦，咁我哋睇一睇個示範資料先啦。咁個示範資料我擺咗喺一個desktop 嗰個 file 度嘅。咁 desktop 啦，咁啊 working file。咁呢個 working file 有兩個嘅，一個就係 Japan， 一個就係 US。咁我哋好快去睇一睇啲資料先啦。呢兩個 worksheet， 第一個 Japan。咁咧 Japan 嗰個 file 裏邊有三個 sales office， 一個 Osaka 啦、Tokyo 啦、Sapporo 啦。咁而家個資料咧就 up to 3月嘅。咁呢個就係日本嘅資料。咁我哋 close 翻去。咁啊再睇 US 嗰個啦。US 咧就有兩個 sales office， 一個就係 Chicago， 一個就係 New York。咁啲資料亦都係 up to 到由1月到3月嘅。咁我哋 close 翻嚟。咁我哋而家開始點樣用 Power Query 去整合呢兩個 workbook 同埋裏邊嘅 worksheet 啦。咁我哋行到一個空嘅 worksheet 度，咁我哋撳 data， 然之後 get， 咁啊 from file， 咁行到最低度咧叫 from folder。咁頭先我講咗啦，嗰個 folder 就擺咗一個 desktop 度，然之後咧嗰個 folder 咧就係 working file， 咁你選擇咗佢，然之後撳 OK。好啦，咁你見到呢個畫面咧，睇到啦，嗰個 desktop folder 啦 ，working folder， 咁有兩個 data file。嗱呢個就好重要啦，所有需要 consolidate 嘅 file 咧，先可以擺喺呢個 folder 度嘅。如果唔係做 data consolidation 咧，任何 file 都唔可以擺喺呢度嘅。如果唔係咧，就會有出現錯嘅機會噶啦。好啦，咁睇到呢兩個 file 之後咧，我哋撳呢個 transform data。好啦，撳咗落去咧，就會去到一個 Power Query Editor。咁今次咧，我哋只需要係用頭嗰兩個 column 嘅啫。咁第一個就係 content， 第二個就係 name。咁你撳個 shift， 然之後 select 埋，咁啊 highlight 咗呢兩個 column 咧，然之後撳 right click， 咁我哋 remove 咗其他嘅 column 去，揀呢個 remove other columns。好啦，剩翻呢兩個 column 之後咧，我哋咧就 add 翻一個 column 落去，然之後 custom column。喺 custom column 裏邊咧，喺嗰個formula 度咧，我哋就喺個等於之後咧，我哋撳一個 Excel。見到撳咗 Excel 之後咧，我哋揀呢個 Excel workbook double click 佢，然之後 open bracket， 咁然之後 insert 個 content 落去，然之後 close bracket， 咁 OK。咁你見到一個 table object 咧，就跟翻每一個 worksheet 啦。好啦，然之後我哋 expand 呢個 table， 撳落去，然之後撳 OK。好啦，咁我哋 expand 咗出嚟咧，我哋咧其實今次咧，亦都係只要係要custom name 同埋 custom data 啫，後邊嗰啲咧就唔需要嘅。咁我哋 delete 咗佢 ，highlight 咗佢 ，highlight 咗之後咧，我哋撳 remove column。嗱，如果大家撳錯咗咧，唔緊要嘅。譬如我哋 remove 多咗啦，我哋再撳翻呢個，咁佢咧就會 cancel 翻先前嗰個步驟嘅。咁我哋再揀嗰個，譬如我真係撳錯咗，咁我哋再揀翻呢個 custom 嘅 item 啦 ，custom kind 啦 ，custom hidden， 然之後 right click remove column， 好啦，做咗啦。咁另外個 content 嗰度咧，頭先我哋 expand 咗個 table 出嚟啦，咁今次咧我哋唔需要再用佢啦，咁我哋就 highlight 咗佢，亦都係 remove 咗佢。好啦，咁啊剩翻3個 column， 咁啊今次咧就有 expand 呢個 data 啦 ，custom data 喺度撳，咁你撳 OK。好啦，咁而家咧我哋見到咧嗰個 table 個雛形咧出咗嚟啦，咁我哋咧仲要係將嗰個header 咧 promote 咗佢啦，我哋揀選第一個 row 咧就變成一個 header， 咁喺一個 transform 嗰度撳落去，然之後咧 use first row 嗰度撳落去，咁我哋揀選咧。Use first row as header。好啦，咁你見到 month 同 sales 咧變咗 header 啦。咁但係呢度咧就有少少要再做多少少功夫啦。喺 Japan 同埋 US 嗰度咧，其實呢一行咧係一個 country 嚟噶嘛。咁我哋喺上高個 field name 嗰度係改咗佢 double click， 然之後打 country。好啦，第二行咧其實咧呢一個咧係一個 regional 嘅 office 嚟噶嘛。
即係不同嘅城市啦。咁我呢度 double click， 咁亦都係打 regional office。好啦，個 header 搞掂咗啦。咁再睇翻呢一度啦，個 country 嗰度你見到咧 off 佢用咗個 file 名，咁你見到有個 extension 喺度㗎。咁我哋可以 remove 咗佢，我哋 highlight 咗呢行，然之後撳 right click， 咁有個叫 replace value 嘅咧，我哋撳落去。咁我哋 replace 邊啲 value 咧，就係我個 extension 啦。咁點 XLX， 咁呢個就係我個 extension 啦。咁我哋 replace 咧，咁我哋就留空佢一撳。好啦，咁你見到咧，個 extension 咧全部 remove 咗啦。咁啊喺個 month 同埋 sales 嗰度咧，仲有少少功夫要做嘅。咁你見到原本嘅 header 咧仲喺度嘅，咁我哋咧就用嗰個 filter 嘅形式 fill 走咗去 uncheck 咗呢個 month 一撳。咁呢度咧先前嘅 header 亦都 remove 咗啦。咁我個 data 咧個完整性咧已經係搞掂咗噶啦。好啦，咁我哋去翻個 home 嗰度，然之後撳 close and no 撳落去。咁我哋撳呢個 close and no to， 咁佢就問你咧擺喺邊一度，咁我哋擺翻喺一個 existing worksheet 度啦。咁咧就擺喺 A1 度啦。好啦，然之後撳 OK。好啦，咁我個 data 咧就 load 咗出嚟啦。咁我哋而家可以做個 report 啦，簡單嘅 report 啦。咁我哋做個 pivot table 啦。我哋喺翻呢張 worksheet 度做啦。咁我跟住擺喺個 row 度啦。Regional office 啦，個 month 擺喺 column 度 ，sales 咧擺喺 value 度。好啦，咁好快脆咧就做到一個consolidation 嘅 report 出嚟啦。咁呢度咧我哋咧就固定咗個改變先啦。當有 refreshment 嗰陣時咧，嗰個 column 咧就唔好變。好啦，咁1至3月嗰個 data 已經出咗嚟啦，亦都做咗個 report。好啦，咁我哋試下 update 啲資料喺呢度，識唔識做 refresh 啦？咁你打開隻 pen 嗰個啦，咁你加個4月份嘅資料落去。好啦，咁啊日本都 update 咗，我哋 close 翻去啦 ，save。咁然之後我哋再 update 呢個美國啦，同樣啦，我哋加咗4月份資料去啦。好啦 ，update 咗啦美國。亦都 close 翻去。好啦，咁我哋咧喺翻呢個 consolidated report 度咧，我哋先喺嗰個 dataset 嗰度咧撳一個 refresh all。咁呢度咧就 refresh 咗啦。咁輪到喺嗰個 pivot table 度啦，同樣咧我哋撳落去撳 refresh。好啦，咁你見到咧4月份嘅資料咧就 update 咗出嚟啦。嗱，咁呢個示範咧可以睇得到係點樣做 consolidation 啦，而且個 consolidation file 係多過一個 worksheet 係以上嘅。好啦，咁啊呢個示範到呢度啦。咁大家如果有咩問題咧，可以留言喺個 YouTube channel 裏邊大家交流一下。好啦，拜拜。